Hello, beautiful people. Masalano tukubasani utenga umwe wachoka kwa Moses Kunkuyu, the Minister of Information. Nduna yamene litu ya information kuti pankani yasona zikuenda bwanji. Koma iwowa mukuyankhula kwawo zikuoneka zoti akutsutsana ndi zoyankhula za Jesse Kabwira chifukwa Jesse Kabwira amati zimene ndi ndale tikuyenda kupanga chonchoma kuti makuti iwowa akuyankhula mosiyana ndi Jesse Kabwira. Ndi mwina tikhale pomwepo chifukwa nkhani ndiyayiko guys. Thank you so much. Anduna tiyamikire kwambiri kuti mkatikati mwazochitika zochuluka koma mabwerabe kuti nkhani ndi unike pang'ono. Ndi imeneyi nkhani anduna chimene chikukambidwa apa ndi information imene yaperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko ikuoneka kuti ina ya iyo sili correct information imeneyi ndi purview yanu anduna. Chikuchitika ndi chani? Zikomo kwambiri ndithokoze tupatseni somoni na PK Wayana komanso Dr. George Chaima komanso Ayona uko Kurumpi West. Yes. Sona imene apereka president poyambirira tanene kuti president uja ali accountable to the people of Malawi. Yes. Kwa nthawi ya zaka 5 zizonse zimene amamusankha kukhala pa mpando. Pamene wakhala pa mpando zaka 4 lero akapereka sona yomalizira ndikuti sona imeneyi idakamkhala yongoyang'ana kuti kodi chaka chinocho tili bwanji pa ground ipa koma kuti mu zaka zimene tinakupatsani zoyambazi panopo dziko lili bwanji. Yes. Kupanga present zimene wapanga achieve tikukhulupirira kuti aliyense akhoza kuvomereza kuti president anachita chinthu chabwino. Komanso kuunikira district by district zimene zinathandizira kuti anthu akulera kuja akhoza kuponya maso kunena kuti kodi president kani mwatithandiza motere. Komanso mbali ina akhoza kuponya maso osuzumira kuti kodi zimene zizi zilipodi. Chifukwa bwera ma reaction yawo kuti chakuti icho sichili mmene mwaneneramo ndi chifukwa chakuti president aja anazipereka m'maboma moja. Unakhala kuti angoyika zonse zija mu thumba limodzi tamanga nyumba za polisi zokwana mwakuti bwezi panopo tikumana tonsefe kuti ndizoona kuti mafigara ake zimene zamalizidwa ndi amenewo. Okay. Kwa nyumbazo tikuziona koma sitimaona kuti kodi nyumba za Kurumpi ndi zingati, kodi nyumba za Khalombe ndi zingati. Zimene zimachitika mu dziko kukhopera president zimenezi aziyankhula chifukwa paja president amapita ku parliament ndipo masiku akubwera wa president apita sona ikakambidwa the president will appear for parliament. Yeah. Because zimenezi okha akaziyankhula pamayankhulawo ndiwo. Okay. Koma tinene kuti mu system ya bomamu Amalawi akufunika azipatsidwa mparo lakhoza matsekula maso ndi kuonanso ukamberembere umene umachitika. Uli milandu imene mukhoza kuona marekozi yake ya anthu amene ayimbidwapo milandu ifo chopereka aja timati ma completion certificate abodza antchito za boma. A completion certificate ikaperekedwa ndekuti kumene kumangowerengedwa certificate yokhayo osakhala kupita pa ground. Yeah. Chimene imaona office imeneyo ndiyakuti chinthu ichi tiulipirachi chidamalizidwa. Ndekuti amene akudziwa kuti sichidamalizidwa pena chili motani ndaja anapita ku ground mwina kukapanga connect ndi contractor uja kuti pangani issue certificate yokuti mwamaliza. Koma chimene chikapita ku office kuja office yolipira ije kamaona completion certificate imaona chinthu chomalizika. Sono amene ali controlling officer pamene paja akamaona kuti tinapereka ndalama mutu mwake muja ngati sanapite pa ground maenda so report yokuti chinamalizika. Kuti iye uja adziwe kuti chinthu chinamalizika atuma matechnical people omwe aja pita nikaenderera pamene iwo omwewo ndi amene akapangana kuti chinthu chikhale chinamalizika koma chisadamalizika. I'm not saying kuti that is what has happened. Yeah. Koma ndikhoza pangapo comment mwina pa zinthu ziwiri zokha. Okay. Nkhani ngati yakuphalombe what we know is that the procurement process ndondomeko yobweretsa okuti agwire ntchitoyo inamalizika. That is what was completed.
mokuti contractor anapatsidwa contract iyo anasaina. It's a contract worth about 7.4 billion. Contractor wakeyo amati Casta and Buy Construction imene joint venture, ndipo akamanga nyumbazo kwa nambazo, ndipo muloza nyumbazo kwana 29. Contract imeneyo adasaina. So chimene chinapangidwa complete the contract, the procurement process imeneyo inapangidwa complete, not the construction. Not the contract and the construction itself. That is not complete because it is a background. Nyumbazo background palibe. Yes. Koma ndakali ula president zimenezo azia kajifoja kuti iwo office yao limene ngatsatire chimene chinali papepa pawo amene anawapatsa ndi kumene chinachokera. Zimenezo tingazipange sife. Zina mayankhula olambo yona watatawiza. Ndizoona kuti kurupe nyumba zawo pitferofuzo kazijai kale wacho pitferofuzo koma khoza kubwereranso pambuyo kuona kuti 90 kumene akuchokera kale uli nyumbazo I agree sizili pa ground koma again ndi nkhani ya kaperekedwe kama uthengawo chifukwa nyumba zimene zili pasi pa Malawi Police Service nyumbazo iwo avomereza ni nyumba 78, ndipo nyumba zimene zili pasi pa Malawi Prison Service ni nyumba 12. Na mwamona 90 kuchokera kuchokera. Zinthu zimene zili pa chitebo chimene chikumaonetsa kuti nyumba under construction, nyumba zimene zamalizidwa, ndi chifukwa chakuti zikumaonetsa nyumba zimene zamalizidwa, nyumba zimene zili under construction, ndanena kale kuti amene amapereka uthengawo kuti apa ticholepo ichi tichitule kuti under construction, ichi tichitule ti completed, amene office ya president ikawafunsa kuti afotokozere ndiye kuti amene wafotokozera. Koma chimene chingasangalatse kwambiri ndichakuti people know the kind of president amene ndi Lazarus Chakwera, kuti sangabwere ndi kudzapereka bodza ndi cholinga chofuna kukomedwetsa anthu, chifukwa chakutinso adakakhala kuti akufuna kupereka bodza ndeti nene kuti zonama zake sizingakhale izizi ayi. Chifukwa chakuti pali zinthu zambiri nkhale nyumba za apolisi zimene apresident achasana zitchule, koma zilipo zambiri zimene anakatha kungotenga zimene zozo nkuzichula kuti mwina figure yaoneka ikulu. Zimene tinapereka from the MDAs timapereka ife mwina mapeji omakwana 400 tikufuna president azikambe musona mwawo, because esona si composition ya president, sona sindakatulo yolemba president, and the president sangapezeke mu district iliyonse kukaendera the thousands and thousands of projects that are taking place. Tivomereze kuti ndi system ya boma, ndi structure ya boma imene imawatuma ma MDAs kuti tipatseni zimene mwakachita. Inuyo ma MDAs onetsetsani zimene mukupereka kuti mwachitazo zachitikadi, ndipo zimenezo president amakapangano kutoa amene momo kuti siningawerenge for 24 hours 400 pages ya information, 400 pages ya uko, koma titole ziti zimene tingapange president. So president sadakhala nchidu yoti aname pachina chilichonse zoti apereke zilipo zambiri, koma kuti zimenezo aziyankha pa tsiku limene iwo angapezeke mparliament foti kukhulupirira kuti chidu chawo atapereka sona in parliament akhozanso kufuna kuti apanga address ma issues amene abwera after the sona. Thank you very much, Anduna. Ndiyamikire mmene mwayankhulira at length on all perspectives. Mfundo imodzi quickly imene mwayikamba ndionena kuti zinakhala bwino kuti a president anayankhula zazitukukozi district by district, ndipo tayamikire a president kuti anachita choncho kuti zichita breakdown at district level, chifukwa ndi chifukwa chimene choncho chimene chapangisa kuti no anthu akhale ndi kuthekera kuonena kuti no information iyi sizili choncho. Anakaziyankhula at national level bwezi tonse tungotoye chabwino 5,000 2,000 police houses etc. That is very good. Koma chimene mafuna kudziwa ndichonena kuti overall as Minister of Information ababa what has been proven ndiyonena kuti a president apasidwa information imene sili correct ndi izizi dadawiza nkandawire anena pomwepa inuso mukuyamikira mukuvomera. Bottom line ndi imene yoyo, the system, the public service has given the president wrong information mpaka na president ndikukailengeza in a sona
as Minister of Information, responsible for information in this country, in your reaction yanu to this ndiotani, after explaining zonse zomveka bwino zimene mwani nazo, but on that particular incident? Information imakhala ndi layers osiyana. Kuyambira kumene yapangira originate information iyo, nkudusa process yokuti ikapangidwe interpret information iyo, kuti ikati pase feedback information iyo. Ndezi menda kuuzanizira zokuti information iyo sei imene president akhonza kuyankhuliramo imachokera kuma institutions ya boma. Sono funso limakhala kuti kodi kumene kwachoka information yotani, kodi ndi information imene that raw information imene yakayikidwa pa page imene ya president akayiyankhulira. Chifukwa ngati information imene yasuntha pena, kodi yasunthira patipo pamene lerolo just 3 days after the song has been delivered, sitingapange pinpoint kuti information imene yoyo inasokonekera pati. Komanso pano anduna that you are being very technical. Are you happy kuti zachitika motelem? Are you what is your reaction? This is serious anduna. The country is up in arms kunena kuti from all districts pakuti sisiona, but that's some people think that is serious. You are the Minister of Information. A president inakale kuti iwo sangafuna pereka chithunzi chabodza, ndipo ngati pabwera information ina imene sidi accurate kapena kapangidwe present kama wedzi ena kamene sikanapange apply accurately, imene chocho anthu sakupereka kwa president eka. Imene cho Malawi achitenge kuti amene angapezeke kuti anapanga zinthu molakwika amene amapereka information akuya kwa Malawi, because ngati akunena zokuti chakuti tamaliza chisanamalizidwe koma chitaperekedwa ndalama za Malawi, anthu achisana mpusitse president sana unongi ndalama za president, anonga ndalama za Malawi. Nde kupereka information iliyonseko iliyo lakwika ikhala ndi chilongosolero chake chimene pano sichingaperekedwe, because amayankhula unda president and tukhulupirira kuti chidwa ali nacho tokuti adziwe kuti pamene sipanamveki bwinopo ndi chifukwa chani information imene inabwera motero. Imenezo ndingaziyatestineyo pano. Anduna, mwina mwansangasanga chifukwa cha nthawi tili ndiso ndi malipota zoti tiyankhule nawo. Mafunso atatu mosatizana. Choyamba, Okay. Are you sorry at what has happened? No, I'm not. But I just wish kuti information yonse inakabwera morondo. So inuyo simunakhumudwe ndi zimene zachitika? Mukauze yodi yakukhumudwa ndikuuze yodi sorry, mwina sorry na mamva ngati mukuti ayi apologetic. Oh chabwino. Ndinokhumudwa khumudwa. China chiti chonse chimene chinaperekedwa musona moja. Chosangalatsa kwambiri ndi chakuti uthenga wochuluka umene unaperekedwa zitukuko zija ndi zimene sizinaperekedwe bwino zomwe ndi zitukuko zoona zimene zili pa mapepala ndipo ndalama zake zilipo. Chimenecho chimene sizingakhumudwitse kwambiri. Chokhumudwitsa ndi chokapereka mwamsanga chinthu chimene sichinati, chimene chikhoza kukhala chokhumudwitsa nkhala president akhoza kukhumudwa nacho. Ndiye awa amene atapezeke kuti mwina anapanga misinform the president, whether it is deliberate, intentionally kapena ayi. Kwa inu ngati boma limene mumakhulupirira chilungamo komanso mwanena kuti Chakwera amene mukwaziwira si munthu onena kuti angapite musona kumakayankhula sona zinthu zabodza, anthu ayembekezere zotani from government response on this matter? Ngati office yanga ineyo ngati nduna inapereka chinthu cholakwika nkufika nacho pa office pa president, ineyo nditapereka chinthu cholakwika, ndekuti ngati ineyo ndapereka chinthu cholakwikacho ine ndikhala ndi chisoni chachikulu komanso ndene yakuchita chinthu chimene Amalawi angachilemekeze, ndene yakulandira chipalo chimene ndingachilandire ngati ineyo ndimapereka zinthu zomwadala. Koma ngati zili zokuti zichitika ku office kwa a president iwo amadziwanso mmene amatirira ndi staff yawo. Kwa president nkutheka nandirapo document yotayipidwa molakwika, ineyo kutheka ndapititsako memo yokhala ndi spelling wolakwika president kundiyikirapo red ink, tochita ndine amadziwa ndiwo. Okay. Funso lomaliza PK, anduna amene amapanga sona ndani? Nkhani imeneyo ine ndikuuza ni kumene kumachokera to address the nation, the state of the nation. Ndikuti choyambirira, what is the state of zinthu ku office kwako iweyo ku information, for example. Ine ndifotokozere zimene zili ku office kwanga. Kodi ku office ya education, what is the state of affairs?
wa education afotokozere zimene zili kumeneko koma kuti amene amakaumba chimene chichi zimene zozo ndisaziyankhe pa koma origin zimene yakuchokera kwa anthu amene akugwira ntchito pa ground. Okay, anduna tikuloleni kuti muyankhe moteromo although chifukwa chenicheni chimene simunganene kuti amaumba sona ndi ndani sindikuchiziwa chifukwa pakuyenera kuti alipo anthu amene amaumba sona zimene zozo ndizachidziwikire koma ife mmene kufotokozerani kuti kumene kumachokera zonse zikachoka zimene ukaumba alipo ndipo imeneyo ndi ofesi ina imene si ofesi ya ife. Alright. Okay, and you are not at liberty to disclose that office at the moment. Ndipo zimene zozo sitikuyenera kuti aikisera mavuto nanga kuti yeah, okay. No. Share. Malawian cameras. Right.